시작할까요? Başlayalım. 시작합시다. tamam. Okey. Ne? Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. right. Hmm. 자, 여러분들을 성공시킬 성공 컨설턴트 스타마스터 조어입니다. 반갑습니다. Sizleri başarıya ulaştıracak başarı danışmanı Star Master Joe'yum ben. Memnun oldum. 자, 오늘은 2026년을 성공적으로 보낼 성공 전략에 대해서 알려드리겠습니다. Bugün sizlere 2026 yılını başarılı bir şekilde geçirmeniz için gerekli başarı stratejilerinden bahsetmek istiyorum. 2026년의 슬로건은 결단의 속도 그리고 몰입입니다. 2026 yılının sloganı karar verme hızı ve tam odaklanma. 올해의 조그룹은 달리는 게 아니라 비행기를 타고 전속력으로 날아가겠습니다. Bu yıl Joe grubu koşarak değil uçağa binip tam hızla yükselerek ilerleyecek. 2026년 조의 플랜입니다. Bu 2026 yılı için Joe'nun planı. 3월 하반기, 6월 하반기, 9월 하반기에 스타마스터를 한 번씩 더 달성을 하면서 더 많은 리더들을 탄생시킬 것입니다. Mart, Haziran ve Eylül aylarının ikinci yarısında Star Master seviyesine ulaşarak daha fazla liderin doğuşuna öncülük edeceğiz. 그리고 12월 하반기에는 로열 마스터를 달성하겠습니다. Ve Aralık ayının ikinci yarısında Royal Master hedefimizi gerçekleştireceğiz. 모두들 성공을 향해 달릴 준비 되셨나요? Peki siz başarıya doğru uçmaya hazır mısınız? 2025년의 마지막인 12월에 멋지게 달성하신 분들 다시 한번 축하드리면서 올해에는 10배 성장해 봅시다. 2025'in son ayı olan Aralık'ta harika başarılara imza atan herkesi bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Şimdi sıra bu yıl. Gelin birlikte 10 kat büyüyelim. 네, 여러분들은 성공하고 싶으신가요? Arkadaşlar, başarıya ulaşmak istiyor musunuz? 제가 누구보다 빠르게 스타마스터가 될 수 있었던 비법을 알려드릴게요. Benim herkesten daha hızlı Star Master olmamı sağlayan sırrı şimdi sizinle paylaşacağım. 애터미는 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 총 7단계의 직급이 있어요. Atomi'de Salas Master'dan Imperial Master'a kadar uzanan 7 kademeli bir ünvan sistemi var. 그리고 그 과정에서는 반드시 직급 유지 기간이라는 것이 있습니다. Ve bu yolda mutlaka geçilmesi gereken ünvan koruma süreleri bulunur. 그래서 첫 번째 직급인 세일즈 마스터를 달성하고 나면 반드시 다이아몬드 마스터를 목표로 해야 합니다. Bu yüzden ilk ünvan olan Salas Master'ı elde ettiğiniz anda bir sonraki hedefiniz mutlaka Diamond Master olmalıdır. 동시에 세일즈 마스터를 계속 달성해서 오토 세일즈 마스터를 달성해야 합니다. Aynı zamanda Salas Master seviyesini istikrarla tekrar ederek Auto Salas Master ünvanına da ulaşmanız gerekir. 저는 2023년 4월에 처음으로 세일즈 마스터를 달성했어요. Ben 2023 yılının Nisan ayında ilk kez Salas Master oldum. 그리고 2023년 7월에 다이아몬드 마스터를 달성했어요. Ardından 2023 Temmuz'unda Diamond Master seviyesine ulaştım. 그때부터 계속해서 세일즈 마스터를 달성하면서 2024년 3월에 오토 세일즈 마스터를 달성했어요. O günden sonra Salas Master başarısını istikrarlı şekilde sürdürerek 2024 Mart ayında Auto Salas Master ünvanını elde ettim. 첫 세일즈 마스터 달성 후 곧바로 1년 만에 달성한 것입니다. Yani ilk Salas Master hedefimden sonra sadece bir yıl içinde bu seviyeye ulaşmayı başardım. 그래서 여러분들도 세일즈 마스터 달성을
첫 번째 목표로 삼고 그 daım으로 다이아몬드 마스터 달성 후에 오토 세일즈 마스터를 달성하는 방향으로 진행해야 합니다. Bu yüzden sizler de Salas Master'ı ilk hedefiniz olarak belirlemelisiniz. Ardından Diamond Master seviyesine ulaşmalı ve son olarak Auto Salas Master yolunda kararlılıkla ilerlemelisiniz. 우리는 아주 체계적인 방법을 채택하고 있습니다. Biz rastgele değil, net bir sistemle ilerliyoruz. 이러한 PV 계획표에 따라서 도전하는 것입니다. PV planımıza bağlı kalarak başarıya doğru kararlılıkla ilerliyoruz. 이렇게 진행하는 이유에 대해서 설명해 드릴게요. Şimdi neden bu şekilde ilerlediğimizi sizlere açıklamak istiyorum. 우선 기본적인 일반 커미션은 나의 좌우로 300PV씩 만들어지면 세금을 포함한 1250리라를 받을 수 있어요. Öncelikle temel genel komisyonda sağ ve sol hattınızda 300'er PV oluştuğunda vergiler dahil olmak üzere 1250 lira komisyon alabiliyorsunuz. 그런데 도전을 진행할 때는 많은 PV가 발생하기 때문에 최대한 많은 사람이 커미션을 받도록 진행해야 합니다. Ancak hedef odaklı çalışmalarda çok yüksek PV'ler oluştuğu için bu sistem mümkün olduğunca fazla kişinin komisyon kazanacağı şekilde yönetmemiz gerekiyor. 예를 들어서 6월 16일에 왼팔에 300PV가 발생하도록 계획합니다. Örnek verecek olursak 16 Haziran'da sol hatta 300 PV oluşacak şekilde planlıyoruz. 그 다음 6월 17일에 오른팔에서 300PV가 발생하면 좌우에 각각 300PV가 되면서 일반 커미션 매치가 됩니다. Ardından 17 Haziran'da sağ hatta 300 PV oluştuğunda sağ ve sol tarafta ayrı ayrı 300 PV olur ve genel komisyon eşleşmesi gerçekleşir. 6월 17일에 좌우가 300PV로 커미션 매치가 되었기 때문에 초기화되었습니다. 17 Haziran'da sağ ve sol 300 PV'ye ulaşıp komisyon eşleşmesi olduğu için sıfırlandı. 그래서 또 6월 18일에 왼팔에 300PV가 발생하도록 합니다. Bu yüzden 18 Haziran'da tekrar sol hatta 300 PV oluşmasını sağlıyoruz. 그리고 6월 19일에 오른팔에서 300PV가 발생하면 두 번째 일반 커미션 매치가 이루어집니다. Ve 19 Haziran'da sağ hatta 300 PV oluştuğunda ikinci genel komisyon eşleşmesi gerçekleşiyor. 6월 20일은 좌우가 동시에 300씩 만들어지기 때문에 이날 바로 일반 커미션 매치가 이루어집니다. 20 Haziran'da sağ ve sol ayın aynı anda 300'er PV oluştuğu için o gün hemen genel komisyon eşleşmesi gerçekleşir. 이렇게 세미 세일즈 마스터 도전과 세일즈 마스터 도전에 대한 PV 계획표는 이렇게 짜여집니다. Bu şekilde Semi Salas Master ve Salas Master hedefleri için PV'ye olan tablosu hazırladım. 그럼 이런 질문을 하는 사람이 있어요. İşte tam bu noktada şu soruyu soranlar oluyor. PV 계획대로 꼭 해야 하나요? PV planına mutlaka uymak zorunda mıyız? PV 계획대로 하지 않으면 안 되나요? PV planına göre ilerlemezsek olmaz mı? 세미 세일즈 마스터는 좌우에 각각 1500PV가 발생하면 되고, 세일즈 마스터는 좌우에 각각 2500PV가 발생하면 됩니다. Semi Salas Master için sağ ve sol ayrı ayrı 1500 PV oluşması yeterlidir. Salas Master için ise sağ ve sol hatta ayrı ayrı 2500 PV oluşması gerekir. 예를 들어서 세미 세일즈 마스터의 좌우에 1500PV를 만들기 위해서 10월 1일부터 10월 6일까지 매일매일 300PV를 만들어 볼게요. Örneğin Semi Salas Master için sağ ve sol hatlarda 1500'er PV oluşturmak adına 1 Ekim'den 6 Ekim'e kadar her gün 300 PV yapmayı hedefleyelim. 그러면 6일 만에 연속으로 일반 커미션 매치를 이루면서 세미 세일즈 마스터를 달성합니다.
Bu şekilde yalnızca 6 gün içinde art arda genel komisyon eşleşmelerini gerçekleştirerek Semisalas Master seviyesine ulaşmış oluruz. 이때 발생하는 PV들로 일반 커미션을 받는 사람은 300대 300으로 일반 커미션 매칭이 2명입니다. Bu sırada oluşan PV'lerle 300-300 şeklinde genel komisyon eşleşmesi alan 2 kişi vardır. 그리고 900대 300으로 일반 커미션 매칭이 또 2명입니다. Ayrıca 900-300 şeklinde genel komisyon eşleşmesi alan 2 kişi vardır. 그러면 나를 제외하고 4명이 커미션을 받게 됩니다. Bu durumda beni hariç tutarsak 4 kişi komisyon alır. 이번에는 15일 동안 체계적으로 세미세일즈 마스터 도전을 계획해 볼게요. Bu kez 15 gün boyunca sistemli bir şekilde Semisalas Master hedefini planlayalım. 그럼 PV가 매우 다양하게 여러 사람으로부터 발생하게 됩니다. Bu durumda PV'ler çok daha çeşitli ve birçok kişiden oluşur. 그럼 300 매치를 이루는 사람이 8명 정도 발생합니다. Sonuç olarak 300 eşleşmesini gerçekleştiren yaklaşık 8 kişi ortaya çıkar. 그래서 정리하자면 세미 세일즈 마스터 계획 없이 진행하면 나를 포함해서 총 5명이 커미션을 받습니다. Özetle Semisalas Master planı olmadan ilerlersek beni de dahil ederek toplam 5 kişi komisyon alır. 하지만 더욱 체계적으로 계획을 세우면 내가 세미 세일즈 마스터가 될 때 10명까지도 커미션을 받을 수가 있습니다. Ancak daha sistemli bir şekilde ilerlersek ben Semisalas Master olduğunda 10 kişiye kadar komisyon alabilirim. 이런 계획적인 도전이 다이아몬드 마스터 도전일 때는 어떨까요? Peki bu planı yaklaşımını Diamond Master hedefine uygularsak ne olur? 여기 조, 준, 림, 훈 이렇게 4명이 함께 도전하는 계획을 세웠습니다. Burada Jo, Jun, Lim ve Hunnim olmak üzere 4 kişinin birlikte ilerlediği bir plan oluşturduk. 앞에서 세미 세일즈 마스터 1명이 체계적으로 계획을 세우면 10명까지도 커미션을 받을 수 있죠. Az önce gördük. Sadece bir kişi Semisalas Master hedefini sistemli bir planla yürüttüğünde 10 kişiye kadar komisyon kazanımı mümkün olabiliyordu. 그러면 다이아몬드 마스터부터 이 도전에서는 얼마나 많은 사람들이 커미션을 받게 될까요? O halde soruyorum size. Diamond Master hedefinde kaç kişi komisyon kazanır? 자, 이제 왜 체계적인 계획을 세워서 도전을 해야 하는지 아시겠죠? İşte şimdi neden mutlaka sistemli bir planla ilerlememiz gerektiğini çok daha net anlıyorsunuz değil mi? 결국 이러한 과정들을 통해서 커미션을 받는 사람을 계속해서 늘리면서 내가 성장하는 것이 각자의 팀 성장을 빠르게 이루는 지름길입니다. Çünkü bu süreçlerin özü şudur. Komisyon alan insan sayısını sürekli artırırken aynı anda kendimiz de büyürüz. Ve bu herkesin takımını hızlı büyütmesinin en kısa yoludur. 그래서 우리는 도전에 대한 기준을 세웠습니다. Bu yüzden hedeflerimiz için net kriterler belirledik. 세미 세일즈 마스터 도전자는 본인이 해야 하는 3000 PV 중에서 최소 1500 PV는 책임져야 합니다. Semisalas Master hedefleyen herkes yapması gereken 3000 PV'nin en az 1500 PV'sini bizzat üstlenmelidir. 그리고 세일즈 마스터 도전자는 본인이 해야 하는 5000 PV 중에서 최소 2500 PV는 책임져야 합니다. Sales Master hedefinde ise 5000 PV'nin en az 2500 PV'si kişinin kendi sorumluluğundadır. 그리고 다이아몬드 마스터 도전자는 본인이 해야 하는 15,000 PV 중에서 최소 5,000 PV는 책임져야 합니다. Ve Diamond Master hedefinde toplam 15.000 PV'nin en az 5.000 PV'si mutlaka kişinin kendi liderliğiyle yapmalıdır. Çünkü gerçek büyüme sorumluluk almakla başlar. 다이아몬드 마스터부터는 단순히 판매만 진행하는 것이 아니라 조직 관리를 하는 리더로 성장하게 됩니다.
Diamond Master seviyesinden itibaren artık sadece satış yapan biri değil, organizasyonu yöneten gerçek bir lidere dönüşürsünüz. 그래서 계속해서 새로운 세미 세일즈 마스터와 세일즈 마스터를 만들어내면서 좌우를 탄탄하게 만들고 자신의 팀을 성장시켜야 합니다. Bu yüzden sürekli olarak yeni Semi Sales Master ve Sales Master'lar yetiştirerek sağ ve sol hatlarınızı güçlendirmeli ve kendi takımınızı sürdürülebilir şekilde büyütmelisiniz. 여러분들이 도전을 진행할 때 쉽게 만들어주는 방법들이 있어요. Sizlerin bu süreci daha kolay ilerletebilmesi için bazı yöntemler var. 하루에 최소 한 명씩은 무조건 회원 등록을 진행하세요. Günde en az bir kişiyi mutlaka üye yapın. 그러면 그 과정에서 사람들을 많이 만나게 될 것이고, 거기서 새로운 매출이 발생할 것이고, 팀은 성장하게 될 것입니다. Böyle yaptığınızda süreç içinde çok fazla insanla tanışmış olursunuz. Bu da yeni satışların ortaya çıkmasını sağlar ve ekip büyür. 그리고 소비자 그룹과 사업자 그룹을 만들어서 회의를 진행하고 그들의 지인들로부터 새로운 회원과 PV를 만들어내는 것입니다. Ayrıca tüketici grubu ve iş grubu oluşturarak toplantılar yapın. Bu gruplardaki kişilerin çevreleri aracılığıyla yeni üyeler ve PV oluşturmak mümkündür. 이것은 실제로 소비자 체험 챌린지를 통해 증명된 방법입니다. Bu tüketici deneyim meydan okuması aracılığıyla gerçekten kanıtlanmış bir yöntemdir. 그리고 이런 활동들이 매우 큰 경험이 되어서 소비자들이 많이 생겨날 것이고, 그러면 소비자 그룹 회의를 진행하면 됩니다. Bu tür faaliyetler çok büyük bir deneyim kazandırır ve zamanla tüketici sayısının artmasını sağlar. 또 다양한 가게의 사장님들을 만나면서 그들에게 애터미를 소개하고 정보를 전달하는 것입니다. Böylece tüketici grubu toplantıları rahatlıkla gerçekleştirebilir. 그리고 여러분들이 회원 등록을 할 때의 기준도 알려드릴게요. Ayrıca sizlere üye kaydı yaparken dikkat etmeniz gereken kriteri de açıklayacağım. 그림에서 녹색이 여러분이고 주황색이 여러분들의 파트너입니다. Görselde yeşil renk sizi, turuncu renk ise partnerlerinizi temsil etmektedir. 회원 등록은 기본적으로 여러분들의 오른팔인 회원 수가 적은 쪽을 기준으로 진행하게 됩니다. Üye kaydı ise temel olarak sizin sağ kolunuz olan ve üye sayısı daha az olan taraf esas alınarak yapılır. 이때는 반드시 한 줄로 뎁스 라인을 펼치면서 진행해야 합니다. Bu aşamada mutlaka tek bir hat halinde derinlik hattını açarak ilerlemek gerekir. 여러분들이 약한 쪽으로만 회원 등록을 한다고 해서 왼팔을 신경 쓰지 않아도 되는 것은 아닙니다. Sadece zayıf tarafa üye kaydı yapıyor olmanız sol kolu hiç önemsememeniz gerektiği anlamına gelmez. 여러분들이 성공하고 싶다면 강한 쪽인 왼팔을 관리해야 합니다. Eğer başarılı olmak istiyorsanız güçlü taraftaki sol kolu yönetmeniz gerekir. 그래서 관리와 소통은 좌우 모두 진행을 하고 회원 등록만 약한 쪽으로 진행하는 것입니다. Bu nedenle yönetim ve iletişim her iki tarafa da yapılır. Ancak üye kaydı yalnızca zayıf tarafa yapılır. 회원 등록을 진행하다 보면 이 일을 사업으로 진행하고 싶은 사람이 나타납니다. Üye kaydı yapmaya devam ettikçe bu işi bir iş modeli olarak yürütmek isteyen kişiler ortaya çıkar. 그래도 여러분들은 그 사람의 왼팔을 여러분들의 오른팔 뎁스 라인으로 삼고 진행합니다. Buna rağmen siz o kişinin sol kolunu kendi sağ kol derinlik hattınız olarak kabul edip ilerlersiniz. 파트너인 이 주황색 사람의 왼팔이 여러분들의 오른팔 뎁스 라인인 것입니다. Yani partneriniz olan turuncu renkle gösterilen kişinin sol kolu sizin sağ kol derinlik hattınız olur. 저는 매년, 매월 파트너들의 도전 계획을 확인합니다. Ben her yıl ve her ay partnerlerimin hedef ve challenge planlarını kontrol ederim. 2026년에는 최소 7명의 오토 세일즈 마스터를 탄생시키려고 합니다.
2026 yılında en az 7 Otoselas Master yetiştirmeyi hedefliyorum. 음, 일 다키카. Ne? 그래서 성공하고자 하는 사람은 반드시 좌우의 리더가 누구인지 파악하고 있어야 합니다. Başarılı olmak isteyen herkesin sağ ve sol taraftaki liderlerin kim olduğunu net bir şekilde bilmesi gerekir. 그리고 누가 어떤 도전 목표를 가지고 있는지 이해해야 하고 누가 실제로 열심히 일하는지도 알고 있어야 합니다. Ayrıca kimin hangi hedefle ilerlediğini, kimin gerçekten disiplinli ve istikrarlı bir şekilde çalıştığını anlamak çok önemlidir. 그래야 누가 새로운 리더 후보인지도 확인할 수가 있습니다. Ancak bu şekilde yeni lider adaylarının kimler olduğunu doğru şekilde tespit edebiliriz. 애터미는 7단계의 직급이 있고 최종적으로 임페리얼 마스터를 달성해야 여러분들이 완전히 성공하는 것입니다. Atomi'de toplam 7 aşamalı bir kariyer sistemi bulunmaktadır ve bu sistemin en üst seviyesi Imperial Master'dır. Bu nedenle Imperial Master seviyesine ulaşmak Atomi'de gerçek ve tam başarıyı elde ettiğiniz anlamına gelir. 그래서 저는 누구보다 빠르게 남들과는 다르게 성공을 향해 날아가고 있습니다. Bu nedenle ben başkalarından daha hızlı ve farklı bir şekilde başarıya doğru ilerliyorum. 그래야 여러분들이 남들보다 빠르게 성공할 수 있기 때문입니다. Çünkü ancak bu şekilde sizlerin de diğerlerinden daha hızlı başarıya ulaşabilmesini sağlayabilirim. 자, 이제 조처럼 빠르게 성공하는 비결을 알려드릴게요. 잘 들으세요. Şimdi size Joe gibi hızlı bir şekilde başarılı olmanın sırrını anlatacağım. Lütfen dikkatle dinleyin. 먼저 하루 종일 애터미만 생각해야 합니다. Öncelikle bütün gün boyunca yalnızca Atomi'yi düşünmelisiniz. 잠잘 때도 애터미, 일할 때도 애터미, 설거지를 할 때조차도 애터미를 생각하세요. Uyurken de Atomi'yi, çalışırken de Atomi'yi, hatta bulaşık yıkarken bile Atomi'yi düşünmeniz gerekiyor. 애터미에서의 성공은 재능이 아니라 집중의 밀도에서 나옵니다. Atomi'de başarı yetenekten değil, odaklanmanın yoğunluğundan gelir. 하루의 모든 순간을 애터미 중심으로 생각하고 움직이세요. Günün her anında Atomi'yi merkeze olarak düşünmeli ve buna göre hareket etmelisiniz. 그리고 어떠한 경우에도 타협하지 마세요. Ve hiçbir koşula taviz vermeyin. 불법적인 일이 아니라면 여러분들이 할 수 있는 모든 것들 다 하세요. Yasa dışı olmadığı sürece yapabileceğiniz her şeyi sonuna kadar yapın ve elinizden gelen tüm çabayı gösterin. 매일매일 사람들을 만나면서 애터미를 소개하고 1대1로 만나서 애터미 사업에 대한 설명을 합니다. Her gün insanlarla birebir görüşerek Atomi'yi tanıtın ve birebir görüşmelerle Atomi iş modeli hakkında detaylı 그리고 정기적으로 리더들끼리 모여서 미팅을 가지고 더 나은 사업의 방향을 계속해서 발전시키세요. düzenli olarak liderlerle bir araya gelip toplantılar düzenleyerek işin yönünü daha iyi bir noktaya taşımaya devam edin. 그리고 매일 제품을 판매하세요. Bunun yanında her gün mutlaka ürün satışı yapın. 그리고 소비자 그룹을 모아서 정기 미팅을 가지세요. Tüketici gruplarını bir araya getirerek düzenli toplantılar gerçekleştirin 그리고 항상 사람들에게 제품 체험을 해주세요. ve insanlara her zaman ürün deneyimi yaşatın. 애터미는 제품이 매우 좋기 때문에 뭐 핸드크림, 선크림, 어떤 것이든 체험을 통해서 제품을 soge하는 게 정말 좋습니다. Atomi ürünleri çok kaliteli olduğu için el kremi, güneş kremi ya da herhangi bir ürün fark etmeksizin deneyim yoluyla ürünleri tanıtmak son derece etkili ve faydalıdır. 그리고 여러분들보다 먼저 성공한 사람들의 방향을 따라가세요. Sizlerden önce başarıya ulaşmış kişilerin izlediği yolu mutlaka takip edin.
저는 애터미를 설립한 박한길 회장님과 이더구 임페리얼 마스터, 그리고 준베이와 다양한 성공자들의 방향을 따르고 더 발전시키면서 진행하고 있어요. Ben Atomi'yi kuran Park Hangil Başkan, Lee Dok-woo Imperial Master, Jun Bey ve diğer birçok başarılı liderin yönünü örnek alarak ilerliyor ve bunu daha da geliştiriyorum. 여러분들에게는 우리 팀의 성공으로 다가가고 있는 리더들이 있고 제가 있습니다. Sizler için ise ekibimizde başarıya doğru ilerleyen liderler var. Ve aynı zamanda ben de buradayım. 그리고 매주 일요일 한국 리더들이 성공 비법을 강의해 줍니다. Ayrıca her hafta pazar günleri Koreli liderler başarı sınırlarını paylaştıkları eğitimler veriyor. 그들이 무엇을 했는지도 봐야겠지만 애터미와 삶을 대하는 태도까지 본받으세요. Onların sadece ne yaptıklarına değil, atomiye ve hayata nasıl bir tutumla yaklaştıklarına da dikkat edin ve bunu örnek alın. 그래야 가장 빠르고 정확한 성공이 만들어지는 것입니다. Çünkü en hızlı ve en doğru başarı ancak bu şekilde mümkün olur. 저는 태도를 매우 중요시합니다. Benim için tutum son derece önemlidir. 하루를 시작할 때 애터미를 중심으로 설계해서 꾸준히 나아가는 것이 중요합니다. Güne başlarken atomiyi merkeze alarak günü planlamak ve bu doğrultuda istikrarlı şekilde ilerlemek büyük önem taşır. 그리고 문제가 생겼을 때 핑계나 변명이 아니라 자신의 일로서 책임을 선택하는 것이 중요합니다. Bir sorunla karşılaşıldığında bahane ya da mazeret üretmek yerine bunu kendi sorumluluğu olarak görüp sahiplenmek gerekir. 또 어떤 상황에서도 시스템을 습관처럼 유지해야 합니다. Ayrıca her koşulda sistemi bir alışkanlık gibi sürdürmek çok önemlidir. 기분이 좋을 때도, 힘들 때도, 날씨가 좋을 때도, 안 좋을 때도 항상 동일하게 유지합니다. Ruh hali iyi ya da kötü olsun, hava güzel ya da kötü olsun, sistem her zaman aynı şekilde devam etmelidir. 또 배운 것이 있다면 그것을 실제로 실천하는 실행력이 중요합니다. Öğrenilen bilgileri yalnızca değil, onları Con gerçek giornata hayatta di prova, ne verso? bir icra gücüne sahip olmak da şarttır. 성공은 언제나 실행하는 사람의 몫입니다. Çünkü başarı her zaman harekete geçenlerin olur. 마지막으로 어려움 앞에서 해결책에 집중하는 것입니다. Son olarak zorluklar karşısında probleme değil, çözüme odaklanmak gerekir. 해결책을 찾는 사람은 시간이 지날수록 더 성장하고 발전합니다. Çözüm arayan kişiler zamanla daha çok gelişir ve büyür. 자신의 노력에 대해서도 결코 타협하지 마세요. Kendi emeğiniz konusunda da asla taviz vermeyin. 모든 사람들은 자신의 삶에서 최선을 다하고 살고 있습니다. Her insan hayatında elinden geleni yaparak yaşamaya çalışıyor. 하지만 내 기준에서의 최선이 아니라 절대적인 최선을 다해야 합니다. Ancak burada önemli olan kendi belirlediğiniz sınırlar içindeki en iyisi değil, mutlak anlamda en iyi ortaya koyabilmektir. 강의를 듣고 계신 여러분들은 여러분들의 생각보다 더 강한 사람들입니다. Bu eğitimi dinleyen sizler, düşündüğünüzden çok daha güçlü insanlarsınız. 그러니까 자기 자신을 너무 과소평가하지 말고 도전하시기 바랍니다. Bu yüzden kendinizi küçümsemeyin, potansiyelinizi hafife almayın ve cesaretle mücadele etmeye devam edin. 자, 다음으로 나만의 꿈과 목표를 정리하는 것이 매우 중요합니다. Bundan sonraki adımda kendi hayallerinizi ve hedeflerinizi net bir şekilde belirleyip düzenlemeniz son derece önemlidir. 저는 2026년을 맞이해서 새로운 꿈과 목표를 만들었습니다. Ben 2026 yılına girerken kendim için yeni hayaller ve hedefler belirledim. 41리라만 드리면 여러분들의 꿈과 목표
매일 해야 할 일을 체크할 수 있는 이 인생 시나리오북을 구매할 수 있습니다. Sadece 41 lira karşılığında hayallerinizi ve hedeflerinizi yazabileceğiniz, aynı zamanda her gün yapmanız gerekenleri takip edebileceğiniz bir yaşam senaryosu defteri satın alabilirsiniz. 크고 원대한 꿈을 세우는 것은 단순히 꿈만 꾸는 것이 아니라 나의 도전의 시작입니다. Büyük ve iddialı hayaller kurmak yalnızca hayal etmekten ibaret değildir. Bu benim için mücadelenin ve yolculuğun başlangıcıdır. 이렇게 나의 꿈과 목표가 분명해졌을 때 여러분들의 도전은 매우 쉬워집니다. Hayallerim ve hedeflerim bu şekilde netleştiğinde sizin için de mücadele ve ilerleme süreci çok daha kolay hale gelecek. 꿈이 크면 부정적인 말과 거절들에도 흔들리지 않고 성공을 향해서 달릴 수가 있어요. Hayalleriniz ne kadar büyük olursa olumsuz sözlere ve reddedilmelere rağmen sarsılmadan başarıya doğru koşmanız o kadar mümkün olur. 저는 팀 FC에서 가장 먼저 이 인생 시나리오를 무대에서 발표했습니다. Ben Team FC içinde hayat senaryosunu sahnede ilk açıklayan kişi oldum. 이런 무대에서, 줌 회의에서, 집에서 누구에게든 자신의 목표를 발표해 보세요. Siz de sahnede, Zoom toplantılarında, evde ya da kim olursa olsun kendi hedeflerinizi mutlaka dile getirin. 그럼 여러분들의 마음속에서 그 꿈은 허황된 꿈이 아니라 확실한 미래가 될 것입니다. Çünkü hedeflerinizi sözle ifade ettiğiniz anda o hayaller zihninizde yalnızca soyut bir düşünce olmaktan çıkar ve somut ulaşılabilir bir geleceğe dönüşür. 저는 계속해서 꿈과 목표를 발전시키고 있습니다. Ben hayallerimi ve hedeflerimi sürekli olarak geliştirip büyütmeye devam ediyorum. 한국에 있는 제주도에 별장을 세우면 여러분들을 모두 초대하도록 하겠습니다. Kore'de Jeju Adası'nda bir yazlık ev yaptırdığımda ise sizleri oraya davet etmeyi planlıyorum. 그리고 우리 팀은 비전 선언문이라는 것을 작성합니다. Ayrıca ekibimiz bir vizyon bildirgesi hazırlar. 목표는 구체적으로 세우면 더욱 더 잘 이루어집니다. Hedefler ne kadar somut ve net belirlenirse gerçekleşme ihtimali de o kadar artar. 몇 년도, 몇 월에 어떤 직급을 달성할 것인지 비전 선언문을 작성해 보세요. Bu yüzden hangi yılın hangi ayında hangi ünvanı elde edeceğinizi açıkça yazarak kendi vizyon bildirgenizi oluşturmanızı öneririm. 애터미는 나의 구매, 회원들의 구매, 비회원의 구매로 매출이 발생하게 됩니다. Atomi'de ciro benim kendi satın alımlarım, üyelerin yaptığı satın alımlar ve üye olmayan kişilerin yaptığı alışverişler üzerinden oluşur. 이때 초기 사업자들이 빠르게 성장하려면 비회원 구매를 늘려야 합니다. Bu aşamada özellikle işin başındaki girişimcilerin hızla büyüyebilmesi için üye olmayan kişilerin yaptığı alışverişleri arttırması gerekir. 왜냐하면 회원 수가 적기 때문입니다. Çünkü başlangıçta üye sayısı az olduğu için büyümeyi hızlandıran en önemli unsur üye olmayan satın alımlarıdır. 그래서 지인들, 동네 상점 사장님들, 미용실, 뷰티 센터 등을 통해서 애터미 제품을 알리고 판매해야 합니다. Bu nedenle yakın çevrenizdeki tanıdıklar, mahalle esnafları, kuaförler, güzellik salonları ve benzeri işletmeler aracılığıyla Atom ürünlerini tanıtmak ve satışını yapmak büyük önem taşır. 저는 임페리얼 마스터가 될 것입니다. Ben Imperial Master olacağım. 이것은 1%의 의심도 없이 확정된 미래입니다. Bu zerre kadar şüphe duymadığım kesinleşmiş bir gelecek. 저도 처음부터 애터미 사업을 잘했던 것은 아닙니다. Elbette ben de Atomi işine en başından itibaren mükemmel bir şekilde başlamadım. 여러분들 각자가 가진 약한 부분을 피하지 않고 당당하게 맞선다면 약한 부분은 강해질 것입니다. Hepinizin kendi içinde taşıdığı zayıf yönlerden kaçmak yerine onlarla cesaretle yüzleştiğinizde o zayıf görünen alanlar zamanla güçlenecek ve sizi daha sağlam bir noktaya taşıyacak.
그래서 여러분들은 약한 bu분을 강화하는 일을 반드시 해야 합니다. Bu nedenle sizlerin kendi zayıf yönlerinizi güçlendirmek için mutlaka bilinçli ve kararlı bir şekilde çalışmanız gerekir. 만약 교육을 잘 못하는 분들이 있어요. Eğer eğitim verme konusunda zorlanan kişiler varsa bu durumda daha fazla eğitime katılmaları gerekir. 이런 분들은 교육을 많이 들어야 합니다. 많이 들어본 사람이 설명도 할 수 있어요. Çünkü çok dinleyen ve çok tecrübe eden kişi zamanla anlatmayı da öğrenir. 그리고 스스로 교육을 준비해 봅니다. 처음에는 다른 사람의 강의를 카피해서 그대로 해봐도 됩니다. Bunun yanında kişi kendi eğitimini hazırlamaya da başlamalıdır. İlk aşamada başkalarının verdiği eğitimleri örnek alıp birebir uygulamakta hiçbir sakınca yoktur. 그리고 직접 교육을 진행해 봅니다. 처음부터 교육을 잘하는 사람은 없어요. 많이 해본 사람이 잘하는 것입니다. Ardından mutlaka bizzat eğitim vermeyi denemelidir. Unutmamalıdır ki hiç kimse eğitimi başlarken mükemmel değildir. 두 번째로 고객에게 제품 설명을 어려워하는 사람이 있어요. İkinci olarak müşterilere ürün anlatmakta zorlanan kişiler olabilir. 이런 사람들은 애터미 제품을 직접 아주 많이 사용해 봐야 합니다. Bu durumda yapılması gereken en önemli şey atom ürünlerini bizzat ve bolca kullanmaktır. 내가 직접 경험하면서 어떤 효과가 있고 어떤 향이 나고 발림성은 어떤지를 알아야 사람들에게 설명을 해줄 수 있어요. Ürünü kendiniz deneyimleyerek hangi etkileri olduğunu, kokusunu ve sürüm hissini öğrendiğinizde başkalarına anlatmanız çok daha kolaylaşır. 직접 체험하는 것이 가장 효과적입니다. Çünkü en etkili yöntem doğrudan deneyimlemektir. 다음으로 각 제품들에 대해 공부해야 합니다. Bunun yanı sıra her ürün hakkında ayrıca bilgi edinmeniz gerekir. 유튜브나 채널 애터미에 들어가면 얼마든지 제품에 대한 전문적인 정보들을 얻을 수가 있어요. YouTube veya Channel Atomy üzerinden ürünlerle ilgili çok sayıda profesyonel ve detaylı içeriğe ulaşmak mümkündür. 그리고 다양한 사람들에게 반복해서 설명하고 교육하는 것입니다. Son olarak bu bilgileri farklı insanlara tekrar tekrar anlatarak ve küçük eğitimler yaparak pekiştirmek gerekir. 우리 팀은 이러한 일을 아주 잘하는 팀입니다. Bizim ekibimiz böyle çalışan iyi bir ekip. 내가 제품을 써보고 좋다는 것을 느끼면 사람들에게 설명하는 것은 아주 쉬운 일입니다. Kendim kullanıp beğendiğim ürünleri hissederek insanlara anlatmak çok daha kolay. 그렇게 소비자를 만들고 제품 교육과 피부 교육을 하고 애터미를 소개하는 과정을 통해서 여러분들은 애터미 전문가가 되어가는 것입니다. Bu şekilde tüketici oluşturup ürün eğitimi ve cilt eğitimi vererek Atomi'yi tanıtma süreci sayesinde sizler adım adım Atomi uzmanı oluyorsunuz. 애터미 정말 쉽죠? Atomi gerçekten kolay değil mi? 이것보다 쉬운 일이 세상에 있을까요? Bundan daha kolay dünyada ne var? 그리고 여러분들이 무조건 참여해야 하는 애터미만의 시스템이 있어요. Ayrıca mutlaka katılmanız gereken Atomi'ye özgü bir sistem vardır. 애터미 회사에서 진행하는 석세스 아카데미와 원데이 세미나는 반드시 참석해야 합니다. Atomi şirketi tarafından düzenlenen Success Akademi ve One Day seminer etkinliklerine mutlaka katılmalısınız. 그리고 매주 일요일과 화요일에 진행하는 줌 회의도 반드시 참석해야 합니다. Bunun yanında her hafta pazar ve salı günleri yapılan Zoom toplantılarına da kesinlikle katılım gereklidir. 2026년부터는 매주 화요일 조그룹 줌 회의에 많은 집중을 할 것입니다. 2026 yılından itibaren her salı günü gerçekleştirilen küçük grup Zoom toplantılarına daha fazla odaklanacağız. 전문성이 있는 제품 강의와 정확한 성공의 길을 안내해주는 사업 설명을 매주 언제 어디서든 들을 수 있다는 것이 줌 회의의 장점입니다.
Her hafta nerede olursanız olun, profesyonel ürün eğitimlerini ve başarıya giden doğru yolu gösteren iş sunumlarını dinleyebilmek Zoom toplantılarının en büyük avantajıdır. 저는 단 한 번도 줌 회의와 회사 세미나에 빠져본 적이 없어요. Ben bugüne kadar Zoom toplantısı ve şirket seminerine bir kez bile katılmamazlık etmedim. 그렇게 줌 회의와 회사 세미나에 꾸준히 참여하시면 여러분들은 자연스럽게 성장하고 성공의 길로 가게 되어 있습니다. Bu şekilde Zoom toplantılarına ve şirket seminerlerine düzenli olarak katılırsanız sizler de doğal bir şekilde gelişir ve başarı yoluna girersiniz. 애터미 사업에서는 믿음과 확신이 매우 중요합니다. Atomi işinde güven ve inanç çok önemlidir. 이 믿음과 확신도 결국 줌 회의나 세미나 같은 시스템 참여를 했을 때 생기는 것입니다. Bu güven ve inanç da sonuç olarak Zoom toplantısı ya da seminer gibi sistemlere katıldığınızda oluşur. 2026년에는 여러분들 모두 줌 회의와 세미나에 더 적극적으로 참여하면서 이 믿음과 확신은 커지고 사업의 속도를 높여서 모두가 성공적인 1년을 보냈으면 좋겠습니다. 2026 yılında hepinizin Zoom toplantılarına ve seminerlere daha aktif bir şekilde katılarak inancınızı ve güveninizi artırmanızı, iş hızınızı yükselterek başarılı bir yıl geçirmenizi diliyorum. 특히 줌 회의에서는 이렇게 카메라를 켜고 참여하는 것이 무엇보다 중요합니다. Özellikle Zoom toplantılarında kamera açarak katılmak her şeyden daha önemlidir. 줌 회의에서 어떤 사람이 강의를 하든 카메라를 켜고 참여해서 진지하게 줌 회의에 임했을 때 여러분들의 태도는 진짜 애터미 리더 사업자가 되는 것입니다. Zoom toplantısında kim sunum yaparsa yapsın, kameranızı açıp ciddiyetle toplantıya katıldığınızda sizin tutumunuz gerçek bir atom lideri olmanın göstergesidir. 애터미 사업은 멤버십과 매출이 중요합니다. Atomi işinde üyelik ve satış çok önemlidir. 그래서 여러분들이 매일매일 어제 날짜와 오늘 날짜의 매출을 확인하는 습관도 아주 중요합니다. Bu yüzden her gün dünkü ve bugünkü satışları kontrol etme alışkanlığı da oldukça önemlidir. 매일 300 매치를 이루는 이 일반 커미션을 만들도록 노력하세요. Her gün 300 eşleşme yaparak genel komisyon elde etmeye çalışın. 애터미는 완전한 복제 사업입니다. Atomi kopyalanabilir bir iş modelidir 그리고 누구나 그대로 따라할 수 있는 사업입니다. ve herkesi takip edebileceğin bir iş modelidir. 저는 정확하게 성공 방법을 알고 있고 그걸 따르면서 누구보다 빠르게 성공에 다가가고 있어요. Başarıya nasıl ulaşacağımı çok iyi biliyorum ve bu yolu izleyerek herkesten daha hızlı bir şekilde başarıya yaklaşıyorum. 그래서 나의 좌우에 조가 복제된다면 반드시 성공한다는 확신이 있습니다. Yani Joe'nun klonları hem solunda hem de sağımda yer alırsa başarılı olacağımdan eminim. 햅시조. Hmm. 여러분들은 과연 내가 파트너들에게 복제되었을 때 성공한다는 확신이 있으신가요? Bunu ortaklarınızla tekrarlarsanız başarılı olacağınızdan emin misiniz? 이 확신이 생겼을 때 여러분들의 성공 확률은 2만 %입니다. Bu güvene sahip olduğunuzda başarı oranınız %20.000 olur. 1월 16일 한국에서는 석세스 아카데미가 열립니다. Başarı Akademisi 16 Ocak'ta Kore'de düzenlenecek. 여기서 저는 모든 스타마스터들을 대표해서 승급 연설을 하게 됩니다. Orada tüm Star Master adına bir tanıtma konuşması yapacağım. 많은 응원 부탁드립니다. Lütfen bize destek verin. 성공에 대해서 평생을 연구했던 얼 나이팅게일은 이렇게 말했습니다. Hayatını başarıyı incelemeye adayan Earl Nightingale bir keresinde şöyle demişti. 사람은 자신이 생각하는 대로 된다. Ne düşünürsen o olursun. 생각은 곧 방향이고 방향은 결국 인생의 결과가 되는 것입니다. Düşünceleriniz yönünüzü belirler ve yönünüz nihayetinde hayatınızın sonucunu oluşturur.
여러분들이 성공을 생각하면 성공을 하게 됩니다. Başarıyı düşünürseniz başarılı olursunuz. 하지만 여러분들이 실패를 생각하면은 실패하게 됩니다. Ama başarısızlığı düşünürseniz başarısız olursunuz. 저는 항상 우리 팀의 성공만을 생각하고 여러분들의 성공만을 생각합니다. Ben her zaman sadece takımımızın başarısını ve sadece sizin başarınızı düşünüyorum. 저는 임페리얼 마스터에 대한 확신이 있습니다. Benim Imperial Master olmaya dair kesin bir inancım var. 저는 수많은 크라운 리더스 클럽과 로열 리더스 클럽, 리더스 클럽과 오토 세일즈 마스터들을 아주 많이 만들어낼 것입니다. Ben çok sayıda Crown Liderler Kulübü, Royal Liderler Kulübü, Liderler Kulübü ve Otoseles Master e, insanları çok yetiştireceğim. 강의를 듣는 여러분들 모두가 임페리얼 마스터가 되어서 진짜 내가 원하는 삶을 정말 자유롭고 멋진 사람이 되었으면 좋겠습니다. Dersi dinleyen sizlerin, hepinizin Imperial Master olup gerçekten istediğiniz hayatı yaşamanızı ve gerçekten özgür, harika biri olmanızı diliyorum. 오늘 강의 마치겠습니다. 감사합니다. Bugünkü dersi burada bitiriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık Joe Bey. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sunumda. Fotoğraf çekelim. Çok Tamam. teşekkürler. 혈래. 일날 제가 삐띠 할 때까지 이거 그대로 하라고 해주세요. Johnny bitti diyene kadar pozunuzdan vazgeçmeyin. Türkçem kaydı. Pozunuzdan vazgeçmeyin. 잠깐만요. Bir dakika. 잠깐만. 네. Nasıl? 아니요. 응. 사람이 많아서 음, 거기 있는 사람. 다음은 띠띠. tamam. Bitti. Teşekkür ederiz Joe Bey. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. Teşekkürler. Harika Sorsana bir Türkiye toplantıydı. programı belli Teşekkür olmuş mu? ederiz. İyi akşamlar. İyi Ne? akşamlar. İyi akşamlar.